Республикӑри «Промтрактор», «Промлит» предприяти ӗҫе йыхравлать. Хальлӗхе ҫак организацие 500 ытла ҫын ҫитмест. 1977 ҫулта хута кайнӑ пӗрлешӳ иртнӗ тапхӑрта чылай йывӑрлӑх тӳснӗ. Халӗ вара тулли хӑватпа ӗҫлеме хатӗр. Паян малалла аталанма тӑрӑшакан «Промтрактор», «Промлит» пӗрлешӳре 1750 ытла ҫын вӑй хурать. Кунта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, шалу енчен йывӑрлӑхсем ҫук. Уйӑхне вӑтамран 27 000 тенкӗ ытла тухать. Производство калӑпӑшӗ пӗлтӗр 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан палӑрмаллах ӳснӗ. Кӑҫал 44 000 ытла тонна тавар калӑплама палӑртнӑ кунта. Анчах та плана тултарса тулли хӑватпа ӗҫлесе кайма пӗрлешӳре тӑрӑшакансен шутне тепӗр 500 ҫынлӑх ӳстермелле. Токарьсем, слесарьсемпе электромонтерсем кирлӗ. Сӑмах май, вырӑнтах професси пӗлӗвне аталантарма та мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Заводра калӑплакан таварсене тӗрлӗ регионсене ӑсатаҫҫӗ. Пӗрлешӳ ытти промышленность предприятийӗсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытса тӑрать. Кунти таварсемпе ытларах чукун ҫул тытӑмӗнче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев.